Yián to dase kissúkkun age Arakan Rohingya Salvation Army dase Telegram or mazé ARSA r official channel, zibá niki ARSA r spokesperson buli hoiyóre channel asé, íbar mazé dase uggúa report tuillé file banaiyóre. Toi report óiye de beci lamba, ait só sábba ola. Toi report or nisottú dase ekkán gonzing diyé. Toi gonzing gán zodi onora buzódde gile report or mazé kiyór babote leikké de yián onora buzí faribá, hás gorí zebá ende dase Rohingya zubanor mazé fúnibálla sual gorí aiyór. Te añí dase kucíc goijjum de ki onorare dase gonzing gán dase foriyóre onorare kiyór babote report ibá leikké de, ARSA r torfóttu aziya kiyólla tuillé de, yián dase onora buzí faribá buli mui acá goromor. Toi ebar gonzing or mazé ARSA report ibár nisottú gonzing leikké de, are leikké de, Bormar dec, Borma, Arakan State ziyán niki asé, yiánor mazé, Arakan State or mazé Rohingya zatir uore 2022 óite cúru gorí 2026 March foijjonto ziín niki genocide goijjé, nosol kucí Rohingya zatir uore goijjé, íinor babote report en hoiyóre gonzing or mazé leikké. Ebar aró nisottú leikké de ARSA ye hóde e report document ibá 2022 óite cúru gorí 2026 March foijjonto loiyóre dase añára report ibáre banaiyí de, en hoiyóre leikké. Te ebar e report ibá Arakan State ot hon zagar mazé goijjé de genocide, zulum, en hoité gile report ibá óiye de Arakan State or uttore, hás gorí hóde Busidong or de Mondu. Arakan State ot zediyán cóoror nam niki Busidong or de Mondu ziyán niki asé, cóor yíanor mazé, edin yíanor mazé aksoriyot zalem Mog bagiye zulum goijjé de file ókkol loiyóre dase report ibá banaiyí de. Te ebar onora file ibá zodi kúlodde gile onora dekí faribá, hás gorí Busidong or elakar mazé endilla gorí zulum goijjé de onora maps ó kúliyóre. Ekkubare dase dark red color hóde lal, mani beci mikká goríyóre map or mazé diyé, onora só sábaiyóre. Endilla Mondu elakare pink color goríyóre dase sábaiyé. Motolob ekkána gorí hom óiye. Hás gorí Busidong or elakar mazé beci óiye. Toi ebar hoitó saádde Arakan Rohingya Salvation Army ye hóde hás gorí Arakan cóorot dase uttore Mondu de Busidong hóde zaga, e cóor din yíanor mazé becá-beci hoité becá-beci zulum goijjé, genocide goijjé Rohingya zatir uore, Rohingya public or uore. Íin beggúnore loiyóre dase, sóbut fottor beggúnore loiyóre dase, añára zibá niki ait, onora buzíballa uor mikká za foredde abar mani ó. Ait só sábba ola pec ibá banaiyí de, onorar muúntu banaiyóre tulí dóijji de. Te ebar file ibár mazé, document ínor mazé, zalem Mog bagiye Rohingya zatire maijjé, dola gorí mari furai diyé, endilla zulum goríyóre maijjé, endilla dase Rohingya zatir maiyafuaindór uore rape goijjé, endilla dase zobordosti gorí bon goríyóre dase maijjé, endilla dase zulum ottasari goríyóre házai felaiyé, luwai felaiyé, endilla dase dhoilla bodhoilla tara batara zetodilla zulum asé íin goijjé. Endilla aró hoitó saádde ki Rohingya zatire zaga lari diya, fara lari diya, gór bodoli diya, gór beggúnottú farattú tulíyore dase ek zagar mazé dola gorí fela, dola gorí banai, kemp banaiyore raká, Iín onoráre buzíbolla hoiddé, iín beggín de asé jenosaidor bútottu, toi iín beggínoré loiyóre de asé añára fáil ibá banaiyí de. Toi zaga ókkol harí loi féla, gór ókkol harí loi féla, becá beci asé dhoilla bodhoilla, zeto dhoilla goijjé eriya zulum añárár koumor uore zalem Mog bagiye. Héndilla aró hoódde ki, dokument sóbut ókkol banaiyí de ínor mazé 1504 zonor uore de asé, viktim ókkol asé. Dokument aid só sábba ola banaiyí de éçe onorá foríle buzí faribá. 1504 zonor uore asé jenosaidor viktim. Zeto dhoilla zulum goijjé ínor eriya. Te aró hoódde, toi añára de asé e dokument ibá, fáil ibá, zalem Mog bagiye Ruáingga zatir uore zulum goijjé de ín eriya. Ín beggínoré añára eéñte no banai, sogór gobá, deikké de gobá, maijjé de gobá, haitté de gobá, éndilla femili ókkolé riport diyé de gobá, éndilla fothó, bídiyo, zeto dhoilla jinís ókkol asé, viktim ókkol asé, ín beggínoré loiyóre de asé, añára evidens ín beggínoré de asé dola gorí. Añára de asé onorár muúntu ibáre fáil banaiyóre tulí dóijji de. Te ebar de asé nisottú ki diyé? Link diyé. Toi link yián sibilé onorá guñça aid só sábba ola fáil banaiyé de, ibá onorá cúndor gorí saái faribá, forí faribá. Ebar Ruáingga zati, Ruáingga zatilla buli hoiyóre duniyar agamata ham goródde Ruáinggar elómdar ókkol hás gorí, onorá zodi Ruáinggalla sóiyi ham goródde ói gile, ín de asé Arkan Ruáingga Salvation Army Arkanor mazé 2016 óite 2026 foijjonto tákiyóre nizor muúntu óiye de, sogé deikké de, fúinne de, gobá ókkol lok faiyé de, éndilla gobá ókkolé bídiyo gorí riport diyé de, éndilla gobá ókkolóre haitté de, éndilla gobá ókkolé riport diyé de, énna éilla sóiyi sóiyi jinís ókkol loiyóre onorár muúntu link loiyóre sóbutor sáte de asé onorár muúntu fáil banaiyóre duniyar muúntu tulí diyé. Ebar zodi Ruáingga koumolla onorá Ruáinggar ektivist ókkolódde báiyain ókkol, Ruáingga koumolla zodi sóiyi ham goródde óile onorá ebar duniyar lebelor mazé Ruáinggare jenosaid goijjé de, Ruáinggare keén keén gorí zulum goijjé de, Arkanor mazé zalem Mog bagiye militari hókumotor zonor baade óite keéngorí keéngorí zulum goijjé de iín Arkan Rohingya Salvation Armye onorár muúntu sóbutor sáte aní diyé. Bad baki onorá ki koumolla ham goródde náki koumor namor mazé koumor nam besi besi thiañ hamodde, yián de asé muúntu buzá zaibou. Fáil ibá loiyóre onorá ki faida gorí farodde yián dahá zaibou. Onorá hoóde noné hár thaimor mazé Ruáingga koumor muúntu aiyóre bídiyor sáte hoóde noné, habosor de holom loiyóre de asé añára Arkan loiyum de. Ducmon ókkolé añáráre zulúm goijjé dé, inor bodola habosor de holom loi loiyum de, hoóde noné. Te étalla de asé onorár muúntu Arkan Rohingya Salvation Armye nizor zanoré forba nogorí, Arkanor zobinor mazé hái faillé nofaillé, tuáñra ítarar loi ducmoni goillé yó, ítararé marilé yó, ítararé loi ducmoni goillé yó, baujud yó Arkanor zobinot táki nizor koumor uore zalem Mog bagiye keén keén gorí zulúm goijjé dé iín onorár muúntu tulí dóijje. Bad baki onorá ki koumolla ham goródde, ki gorí faróde? Habosor de holom loi hók loi faro hoiyó dé noné, elóm loi. Tui yad asé koumoré loiyóre di dahó. Fáil ibá sai, duniyaré dahái, Ruáingga koumor hók loi, Ruáingga koumoré de asé Arkanor mazé di feçó. Nizor rait beggín loiyóre. Éilla ducmon ókkolé zedin ducmoni goijjé, zeto dóilla zulúm Ruáingga koumor uore goijjé, iíno de asé onorá habosor de holom loi, onoráre fáil de banai di félaiyé. Fáil ibá loiyóre aijja keéngorí bodola loi dóde Ruáingga koumolla. Aijja dahá zaibou mor Ruáinggar zatir juan ókkol, hás gorí Ruáingga koumor de asé bála bála elomdor báiyain ókkol, onoráre de asé rikuwes gorá zadde, onorá koumolla ham keéngorí goróde, habosor de holom loi hók keéngorí loi dóde. Zalem Mog bagiye Ruáinggar maiyafuaindóre rep goijjé dé, Ruáinggar maa boinain ókkol, burá maiyafuain ókkol, burá manúic ókkolóre dron loile hámla gorí gorí, doriyar mazé hámla gorí gorí, dron loile keéngorí keéngorí maijjé dé, iínor bodola keéngorí loóde. Onorá to etodin sobut nofó, Onorá de asé yá sóbut Arkan Rohingya Salvation Army aní diyé, onorá de asé koumolla ham cúru goró. Koume onorálla entezar gorér. Kiyá etónin tuáñra fail no fo de, habosot de holom no fo, lekíbolla. Te yían de asé Arkanor zobinot tákiyó ba zodiyó ARSA ye habosot de holom no miniliyó, ze honó surote duk gorí, mehénnot goríyoré tuáñrálla bóli fail banai aní tulí diyé, ebar só, sóiyi sóbut ókkol. Tuáñra hoó de no né, hár thaimor mazé duniyar muúntu aiyóre, añáráttu Mog loi mila foribó, añáráttu Mog loi miliyóre ham gorá foribó, añára loi Mog loi eggúa, añárár Mog baba, añárár baba, Mog añárár bóinor zamai, añárár maar zamai, éilla hoó hoó duniyar muúntu aiyóre tuáñra riport, boyan do de no né. Hár thaimor mazé koume fúne, koume ói bóli tháre. Hétolla Arkan Rohingya Salvation Army hoó de ibá military hókumot loi, yar age military accíl de ítarar loi mukabela goijjé, baade óite dóriyoré zalem Mog bagir loi hár thaimor mazé mukabela gorát táke. Toi tuáñra e thaimor mazé ítararé elzam lago de, tuhómot lago de ki, attack goró de ki hoiyóre, añáráttu Mog loi mila foribó, ARSA ye Mog loi kiyólla maramari gorér. Mogor de asé gáñthi ókkol kiyólla marer. Edin nai marer, odin nai marer, mari mari aró bidiyo tuler, mari mari rasta rasta señsar, mari mari ítarar sóru saman ókkol hári lor. Hóde ARSA ye ekada ekada kiyólla Mog bagire mare, añárar loi, añáráttu ítarar loi miliyóre Arkanor hók luwa foribó. Yían tuáñra golot buzór, en hoói de asé koumor muúntu tuáñra bidiyo de asé banai banaiyóre, ai aiyóre de asé koumor muúntu gal maro. Tuáñrare hoitó saidde, zuúnore ahole fóoz zalaiyé de báiyain ókkol asó, Rohingya zatir mazé beca beci ahole fóoz zalaiyé de asé. Etólla añára Rohingya koumor hók hára no faidde. Fóoz zalai giyé de. Zendilla niki fiñárattu uiyottú zodi fagor mazé, giya gaar mazé fag zalai gilé ur ham maille mottor. Dessuar galot, hawar galor mazé góloi goi. Yían de asé añára Rohingya zatittú éilla fagor, giya gaar mazé fag zalaiyé de etólla beci age zari goi de. Toi yían yó hoitó saidde mor báiyain, ARSA hóde ibá Mog bagir loi no mile ká, Mog bagire deiká no fare. Military hókumot zai baade óite ítara cúndor gorí Mog bagiye zeéndilla aramse Arkanor mazé Mondu Bosidongot zindigi gorá, guzara gorér gáñthi bañdí bañdí, ARSA ye saitó bóli éilla gorí no faittó né. Hár thaimor mazé ítara zan deró, Mog bagittú zan loró. Kiyólla gorédde, tuáñra ekada golot dórodde no né. Ei yíanolla bóli no, Mog bagir loi ítara no miledde. Kiyá? Military hókumot zonor baade óite hás gorí Busidongor elakar mazé dhála eén uggúa baki asé né, Mog bagi añárar maa bóinaindóre rep no goré de, añárar maa bóinaindóre no haçé de, añárar maa bóinaindóre dhálattú uñsi uñsi thiañ gunári no lo de, 50,000 Bangla thiañ, 1 lak thiañ Bangla thiañ, Murunge faile añárar maiyafuaindóre, Rohingya zatir maiyafuaindóre rep no goré de, Moge faile rep no goré de, thiañ gunári no lo de, no mare de, no haçé de, eén ekkán din accíl né? Zettót niki Busidong háli ór. Te ín foóra giyé niki tuáñrattú? Tuáñrattú foóra giyé hás gorí. ARSAttú no foóra de, ARSA ín deikké de beggín. Aziya tuáñra eto dóilla gorí hoóisodde Mog bagir loi milibálla, Mog loi milibálla, ítara milibálla honó surote toiyar nái de. 45 rail loi de miliyóre milaitó sór, toóu de milai no faródde kiyólla. Endilla Amerikar military aníyore de asé milaibálla saila, no faró. Tuáñrare ziín corót diyé, tuáñra de asé, ín de asé kobul gorái no faró Mog bagire. ARSA ye tuáñrare ziín corót diyé, ze zagar mazé Mog bagi loi, Arkan Rohingya Salvation Army loi, Amerikar military zimmadar ókkol loi ere milaibálla kucíc goijjíla, fottí fathire dhakaiyóre, éttor mazé ziín Arkan Rohingya Salvation Army corót diyé, corót ín Mog bagiye no mane, kiyólla bóli milamili no. Toi baade óite Rohingya koumore ar zedin zulum goijjé, ín beggín deikké de íba honnúa, Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íbaye deikké de. No Rohingyar pablik beggúne deikké, no de asé Rohingyar ar zeto dóilla fathi ókkol asé ítara deikké. Toi deikké de hone sirif Arkan Rohingya Salvation Army hoó de íba. Hétolla Mog bagir meherbani Rohingya koumore rep gora óite, mara óite, haça óite, gór loi féla óite, zobin loi féla óite, bírattú tulí diyóre kemp gola óite, beggín meherbani zedin goijjé Rohingya zatire zulum gora ar yá meherbani mani. Te iín de asé ARSA ye foórai no farer. Hétolla ARSA ye aziya 2022 óite e 2026 foijjonto mehénnot goríyore zeddúr mani nizor zan kurbani gorí, nizor demak hóssa gorí, thiañ foicá hóssa gorí, zedin gorá fore, bidiyo loi, fothó loi, sóbut loi, leká loi, onorár muúntu aziya 2026 August macór 9 taríkor din aníyore fail banai redi gorí onorár muúntu tulí diyé de. Kiyá? Onorá koumore hár thaimot hoó, koumor de asé yut ókkolor demak tuáñrár hotá loiyóre ikká fool ói zagói. Kiyá? Tuáñra hoó de ki duniyair mazé nizor zobin, nizor rait, azadi, yián de asé habosot de holom loi, elóm fori loi fare, ehón hoó de hétolla bóli Rohingya koumottú zedún yut ókkol uçí aiyé, beggún tuáñrár fisali fori zagói. Kiyá? Sóiyi bóli tháre dúwa. Duniyair mazé leikké de, Hókkor babote, raitor babote, insánor babote beggín UN e. Goré de hone beggín duniyair mazé uldha musolmanor hone UN e ódde. Motolob Amerikare. No mane de insaniyot óilde ibá ítara. Hétolla hoitó saidde, tuáñra ziín Ruáingar juan ókkol, yut ókkol uçí aiyé de asé, ítarare elómor babote hoibá né, habosot de holom loiyóre de asé, lekíyore, elóm foriyóre, hók loi fare de, ínor babote buzáiba né, zendilla bádum maicca, kutta kuñre, kutti kuñrere hoó de ki, bili ba guñça añára. Eén hoiyóre ki de, bóñt de, kutti kuñre ói bóli tháre uá. Toi yíaiyó de asé, ziín Ruáingar juan ókkol nuwa nuwa uçí aiyé de asé, ínor demakor mazé tuáñra ki golai di félaiyó? Tuáñrattú zan diya no foribó, Arkanot zai Mog bagir loi mukabela gorá no foribó, tuáñrar hotá mutabek hoói diya. Tuáñra zodi cúndor gorí fonná fori Yurop, Amerikar mazé añárar dhoilla aiyé de asé, golar mazé thai bañdí bañdí koumor nam di diyóre, ofis kúli koumor nam di diyóre, fati banai banai zodi ham goródde óigile, Ruáinga koum asanor sáte hók, zobin, Mog bagittú bodola luwa beggín fa félaibó. Toi tuáñrar hotá yían, ó zendilla niki bádum maicca kutti kuñrere kuttaye de, bil dahá, yíaiyó de asé tuáñra ziín bil dahár, ínor mazé ítara biccác zargói. Te hétolla biccác zottó giyé tuáñra ítarare yían hákikotor mazé, riyalitir mazé goríyore dahó. Ar beci nohói, kilif lamba ói zargói, ar kessú Ruáinga zati báiyain ókkol, onorá hóbor ekkán, bídiyo ekkán faile mottor aga gujja tuwai nosó. Te héndilla goloti nogoríbolla bóli Bormár mazé dui kelasor mazé uggúa kissá asé. Hórgoicca gúngiye gattala, tal gastala. Talgula foijjé mottor hórgoicca táijje dé duniyai báñgi giyé, hoi duñra cúru dóijje. Honikka tahakik nogorí ze lok faiyé tará hoódde duniyai báñgi giyé, beggúne ítar fisali duñra cúru dóijje. Lasottor mazé fáisala gorí saádde ki, beggúne báfa sinta goríyore, dol óiyore, miting goríyore saádde, beggín hórgoiccar golot. Te matta hórgoicca baade zibá yar baade dáiye ítar golot, yar baade dáiye ítar golot. Kiyólla? Hórgoicca fissá firiyore tahakik gorí no saádde duniyai báñgi dé né náki talgula foijjé dé yían. Tui yíaiyó mor Ruáinga zatir báiyain ókkol, hás gorí koumoré bála bála hóbor ókkol buzái dódde báiyain ókkol, onorár becá beci cúkuriya. Te onorá de asé, Aung San Suu Kyi ICJ kuthot de asé, kes loríbolla Netherlands or mazé zadde ottór mazé Bormár hókumote pablik ókkolóre dola goríyore, bola zuri dola goráiyore de asé, Ruáinga hóde ibá añárar decót nái, Ruáinga hóde ibá añárar e decítta koum noó, ibá de asé Bangladecóttu aiccé dé, endilla hoiyore hodún kessú bídiyo banabail Rengunor mazé. Toi bídiyo ibáre de asé, aziya bídiyo ibár bútore leká yó asé. E tiyaror bídiyo endilla hotá hoiyé dé leká ín, leká uçé yó. Onorá ín kiyal nogorí baáttu TikTokor mazé Ruáinga koumor hókkor babote Mog bagiye Arkanor mazé einla einla dibo de hoiyé dé hotá ín loiyóre de asé baáttu ezzone hon gal óiye lekí diyé. Ín loiyóre saiyóre onorá koumor muúntu de asé eñte Ruáinga zubanot báñgi diyóre, Ruáinga koume zeén niki hók faféler Arkanot hailla zaibói endilla hotá hodín loiyóre de asé onorá koumoré báñgi kiyólla dór. Hóbor gán age buzái dibar age koumoré buzái dódde yíanor mazé becá beci cúkuriya. Aga gujja hóbor hoibár agottú báfi saá foribó, yían ki asóli náki nokoli, náki AI loi banaiyé dé, náki edit goríyore abas gólai diyé dé, ín saá foribó mor báiyain. Toi beci hotá ói giyé goi, goloti óile maf gorí diba, dua goríba. Hás gorí yíantu de asé ar tamam Ruáinga zatir juan ókkolóre hoó zadde, ó mor báiyain, fottí bosór banódde 25 August, onorár becá beci cúkuriya, hás gorí mehénnot gorí gorór. Aziya 10 bosór fán goijjó 25 August banai banaiyóre. Honó faida, honó de asé ekkán añárálla hól óiyore aiyái faijjé né? Te muúntune bano, 25 August abar foóñsere, aziya 9 tarík August ói giyé goi, fúrai giyói. Muúntu 25 August aibó, duniyair muúntu dakó. Yíano bála, duniyaiye zani farer Ruáinga koum Bangladecór mazé aziya fori roiyé dé nizor raáille Arkanot zaibolla saát diyan, cúndor gorót diyan, goró, aró cúndor gorí goró, yíanor mazé añára sapót gorí. Kintu mor Ruáinga zati báiyain ar ho bosór tákiba fori? Duniyair mazé rait hondilla gorí lodde, hár zobin hone hondilla gorí hári lodde. Yurop óite dóri, Asiya óite dóri óre hár ekkán zagar hóbor onorá dekódde noni duniyair mazé ehón. Netor zomana beggúla dekódde none. Tétalla mor báiyain, keéngorí hók lode, keéngorí zobin haré de, keéngorí bodola lode, iín beggín dekódde none. Te aziya ki saáiyoré boi táikko de mor báiyain 10 bosór dára kemor mazé? Ó Ruáingar juan ókkol, ki saái boi táikko de? Haré saái boi táikko de? Age ena 2012 mazé Ruáinga koumoré zettó haçer, aziya de asé, añáráttu RSO uggúa asé. RSO ye aiyóre de asé, añáráre bodola loibó, añáráre basaibó, endilla hoói acá gorí gorí tákkil. Ki RSO Arkanot lamiyóre, zibá haçahaçi diyé, Moge Musolman haçi féler. Aikká hoite dóri ore ek kuttulite hár zagar mazé Rohingya koumore tosnos gorí feler, ettór mazé koume acá goijjíl de ki, ó RSO uggúa asé, añáráre de asé, hom se hom no faillé, añáráre basai no faillé, uggúa Bangladecóttu táki ore dol óile maribó en mone mone goijjíla. Acá goijjíla dua. Te acá yián kamiyab no. Kiyá? Ítara hákikot Rohingyalla ham gorédde no. Ítara nizor fet, nizor beçi fuain. Iyáyo zedún RSO-r mazé asé, sol háiya, murung háiya, zeto dóilla keñzaiya háiya, zeto dóilla háiya asé eriya, Bangladecór ekule bordaror elaka, gangsá zin elaka asé, ínor mazé RSO-r bou fuain loi loi, RSO loi loi ore cúndor gorí gorí ítara zindigi gorér. Koumor muúntu aái bála bála gal maribó. Háille ziín koumolla riyelor mazé Arkanor zobinot zan dedde asé ítararé maribó. Te ítara éloti endilla koumor loi goddarai gorí thiañ hamaibólla ham gorédde. Te étolla koume ziyán acá goijjíl, 2012-r mazé acá yián furai no fare. Kiyá ítarar hákikot riyeliti yián no. Koumolla hók loon, koumoré basoon, koumor rait loi zoon, koumolla insáf goríbolla tíyon, íin no ítarar ham. Ítarar ham óilde sirif Rohingyar honó uggúa fañti Bangladecór zominot uçí no faron ítara baade. Baade de asé, ítara Rohingyar nam besi besi thiañ hamon, Rohingyar fousor namot, Rohingyar difens fousor namor mazé tákiyore foicá hamon, ítarar fuain sáindore Yurop, Amerika fonná foron, ítara cúndor gorí ayaci gorí zindigi goron, Bangladecór nacionality loiyore. Yián óilde ítarar mein moksód. Te étolla ítaralla zibá acá añára 2012-t goijjílam, íba ói no fare. Tui yá hoitó saidde aziya 10 bosór foijjonto mor Rohingya zati íba yián kiyór acá goródde? Duniyar lal samarar acá Allaye hoiyé de mana goijjé de ki no goríbolla. Yá ekkán. Ar dusára nomboror mazé acá tuáñrattú yián honó, yián asé de no dilor mazé, uggúa Arkanot zodi aziya añárattú sóiyi zodi fañti tákito, difens fous tákito, aziya añára juan ókkol zai zaiyóre eçé training loi loiyóre, zalem ókkol ducmon ziín Mog bagi asé, ítarar loi bodola loi faittám, en hoiyóre niyotor mazé anór, thík asé. Te amottá niyotor mazé anór diyan, acá gorór diyan to borabor thík asé. Arkanor zobinor mazé redi yó asé. Toi tuáñra Bangladecór zobinot boi kiyólla táikko de RSO-r dóilla? Te Arkanor zobinor mazé tuáñralla zaga banaiya, training dibolla mastor ókkol, endilla tuáñrare saman dibolla añárar Rohingyar juan ókkol entezar goródde no né? Hé rasta yián baade difens goríyore, zan diyóre, hún diyóre, lode rasta yián baade Arkanor zobinot Rohingya koumor hók ar faiba de honó ekkán rasta nái. Mor báiyain, acá dilot táile dúi felo. Hétolla hoitó saidde, 10 bosór fán aziya edún tuáñra juan ókkol táki kemor mazé kiyór acá loiyóre, ki báfa loiyóre boóri yó de? Ó mor Rohingya zati báiyain ókkol, zedin duniyair mazé bidec asé, bidecót zaiba de no, foriyar gulami goríba de. Arkanot zaiba de no, nizor bañccai zindigi goríba de. Toi ebar tuáñra báfiyoré honnán loiba? Ki nizor bañccai zindigir mazé zaibálla saiba, náki gulami foriyar háñce háñce tákiyoré gulamir zindigi, háilla tákibolla zindigi, iín goríbolla kucíc goríba? Honnán zaibálla kucíc goríba? Fétolla ze honó uggúa gura fuaindór dó zane, ítattú dó demak asé, bañccai zindigi goríbolla beggúnottú azu asé. Fétolla bañccai zindigi goríbolla Arkanot zaibálla toiyar ó no, mor báiyain. Zoóna, redi no né beggín rasta. Toi mor báiyain, hotá yó beci ói giyé goi. Toi ziíne zeddúr gorí faro koumolla duniyar lebelor mazé zibá fail banaiyé, ARSA r torfóttu beca beci cúkuriya. Onora beggúne dua goríba Arkan Rohingya Salvation Army lla buli. Ítara hár thaimor mazé Arkanor zobinor mazé mukabela gorát asé. Zibá ducmon zalem Mog bagi asé, añáráre 2022 óite 2026 foijjonto zedin zulum goijjé, iínoré zeddúr mehénnot gorí fare, eddúr sóiyi dokumentor sáte detail loiyóre, video foto loiyóre añárar muúntu sóbut duniyar muúntu aní diyé. Te ziíne duniyar lebelot ham goródde asó mor báiyain, iín loi zeddúr faro eddúr onora kucíc goró. Bad baki Rohingyar juan ókkol onora Allar waste Bangladecór zobinot ar boói no táikko. Onora laif borbad zar goi de, maçal ói zar goi de, nizoré nize maçal gorí felodde. Bouwa biya hoóde, bouwa nizor bouware nize de asé báñgi felodde, nize hóraf gorí felodde. Hétolla Arkanor zobinot zai bañccár fua boni, bañccái zindigi goríbolla buli onora toiyar ó. Juan ókkol, onora hás gorí boói no táikko Allar waste. Beggúnottú duniyaittú zagói foribó. Sóiyi party, sóiyi fous, sóiyi hókumot Rohingya koumor, Arkan Rohingya Salvation Army ye onoralla entezar gorér. Ítaralla hámica dua goríba, só mor báiyain, fottí din mukabela gorér ítara, hár thaimor mazé ze honó ekkán mukabela gorér ducmon loi. Baujud yó aziya mehénnot goríyoré tuáñralla fail aníyoré diyé. Endilla honó fathíye gorí faijjíl né, Rohingya koumottú fathi hoówa uiththé? Gona asé né? Nái. Añáttu tó gona nái. Hématta hozone ín gorí faijjé. Hétolla zibá sóiyi asé, koumolla ham gorédde íbaye gorí fare. Héndilla aijja goijjé de eriya. Ítaralla hás gorí dilottú dua goríba. Ó mor Ruáingga zati báiyain ókkol, ARSA-lla becá bicí dua goré, ítara becá bicí mehénnot gorér, becá bicí ham gorér. Onorá juan ókkol Allar waste zoldittú zoldi Arkanor mazé zogói. Onorálla redi.